Syna i Ducha Świętego. Amen. Pokój z wami. I z Duchem Twoim. Ojciec Święty Franciszek skierował list współczucia, kondolencji do nas wszystkich z okazji śmierci naszego kardynała Mariana, dlatego w postawie stojącej wysłuchajmy na początku tej mszy, którą sprawujemy w intencji kardynała, treść tego listu. Z głębokim smutkiem ja otrzymał powiadomienia pro śmierć kardynała Mariana Jaworskiego. Jednaju się u zaupokinni modlitwi z waszym wysokoprosvěšenstvom i всіма вірними церкви в Україні та Польщі, особливо Львівської архідіецезії, Краківської архідіецезії та Замойсько-Любачівської дієцезії. Складаю Богові подяку за життя та апостольське служіння цього вірного свідка Євангелія. З великим признанням спогадую його науковий доробок як шанованого професора богослов'я та філософії релігії в католицьких навчальних закладах Варшави, Кракова та Львова, як декана богословського факультету та першого ректора Папської теологічної академії в Кракові. Святий отець Іоанн Павло II при різних нагодах підкреслював плідне священницьке служіння та внесок покійного у розвиток католицької науки. «Mihi vivere Christus est» – «Моє життя – Христос». Це єпископське гасло супроводило його протягом всього його життя, окреслюючи його спосіб мислення, оцінювання, обирання та приймання рішень і напрямків дослідження в різних галузях. Він був близьким приятелем святого Іоанна Павла II, підтримував його в трудах єпископського та папського служіння. Він також ділив вмираючому папі святі тайне помазання хворих. Як філософ і богослов, він зблизька співпрацював з папою Бенедиктом XVI. Мене особисто поєднує з ним консисторія 2001 року, під час якої ми обоє були введені до колегії кардиналів. У серцях тих, які його знали, він вписався як надзвичайно праведна, щира, сміла людина, а насамперед як той, хто любив церкву. Він залишив після себе гідне свідчення священницької ревності, єродонованості, вірності Євангелію та відповідальності за громаду вірних. Нехай же милосердний Христос, якому кардинал Маріан присвятив своє життя, прийме його у своїй славі. Вашому Преосвященству, кардиналам, що беруть участь у похоронній церемонії, єпископам, родині померлого, Божому людові церкви в Україні та Польщі, а також всім учасникам цього прощання від щирого серця уділяю моє благословення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ватикан, 7 вересня 2020 року, Франциск, Папа. Błogosławionego Jakuba Szczemię, z jakim co roku stajemy przed Majestatem Bożym, dzisiaj nabiera szczególnego wymiaru. Pierwszym z nich jest odnowienie naszego zawierzenia błogosławionemu Jakubowi i powierzenie losów archidiecezji, jego wstawiennictwu i opiece. Drugim natomiast jest wdzięczna modlitwa za osobę księdza kardynała Mariana Jaworskiego, który przeżywszy 94 lata przeszedł do domu Ojca, a wczoraj został pochowany zgodnie z wyrażoną w testamencie wolą w krypcie kaplicy cudownego obrazu Matki Boskiej w Kalwarii Żydowskiej. Obowiązkiem naszym i potrzebą serca jest, abyśmy również w tej lwowskiej katedrze, jako wspólnota Kościoła, której był pierwszym po wojnie arcybiskupem i metropolitą, zwrócili się do Bożego Miłosierdzia, prosząc o dar zbawienia dla Niego.
Dlatego dzisiejsza msza święta sprawowana jest według formularza pogrzebowego, a fioletowy kolor szat liturgicznych jest symbolem naszej żałoby. Umierający ksiądz kardynał prosił, aby w czasie pogrzebu składać Panu Bogu dziękczynienie za archidiecezję lwowską i za jej odrodzenie. Niech zatem dzisiejsza błagalna modlitwa o dar zbawienia dla księdza kardynała będzie również podziękowaniem za jego niezłomną postawę wiary, której świadectwo pozostanie na zawsze we Lwowie i Ukrainie. Jesteśmy to winni naszemu biskupowi dzisiaj i na zawsze. Єпископ Віталій Скоморовський, генеральний секретар Римсько-католицьких єпископів України. Висловлюю щирі співчуття духовенству та вірянам Римсько-католицької церкви у зв'язку із смертю кардинала пресвітера Мар'яна Яворського. Відійшов у вічність перший кардинал серед львівських архієпископів латинського обряду. Людина, чию діяльність задля відродження і розбудови релігійного життя в Україні, розвитку богословської освіти та виховання духовної еліти, пошуку взаєморозуміння важко переоцінити. Світла йому пам'ять. Володимир Зеленський, президент України. Зі смутком, але й великою вдячністю вітаємо дійсно арципастера Львова. Tej ziemi, kardynała Mariana Jaworskiego, duszpasterza cichego, ale wielkiego człowieka, który nie zazdrościł, nie szukał poklasku, nie unosił się pychą, wszystko znosił, wszystko przetrzymał, we wszystkim pokładał nadzieję. Kardynał Marian Jaworski, metropolita lwowski, był nie tylko osobistym przyjacielem Jana Pawła II, nazywanym przez niego umiłowanym bratem Marianem, ale przede wszystkim jego współpracownikiem w dziele wyzwolenia narodów zniewolonych duchowo tyranią komunizmu, a potem po jego upadku odbudową i odnową kościoła rzymskokatolickiego, a może lepiej życia religijnego na tych ziemiach. W tej trudnej, a w latach 80. dla wielu wręcz niemożliwej misji współpracownikiem papieża był właśnie Marian Jaworski.
najbardziej zaufany strażnik i wykonawca polityki wschodniej Watykanu. Jednocześnie dzięki swoim korzeniom lwowskim i lwowskiej tożsamości doskonale rozumiał potrzeby lwowskich katolików. I z zaangażowaniem, a także umiłowaniem wprowadził Kościół rzymskokatolicki w nową rzeczywistość wolnej Ukrainy. Ukoronowaniem tej misji była pielgrzymka Jana Pawła II na Ukrainę w roku 2001, której duchowy posiew wciąż przynosi nowe owoce. Był kardynał Jaworski człowiekiem o niebywałych zasługach dla Kościoła na tych dotkniętych zinstytucjonalizowanym ateizmem ziemiach. Był też wielkim budowniczym mostów porozumienia między kościołami, a osobliwie Kościołem Rzymskim i Grekokatolickim, a także między Polakami i Ukraińcami. Wraz ze śmiercią kardynała wierni tracą swojego mądrego i dobrego pasterza. Від імені міського голови в першу чергу та від усієї громади щиро висловлюємо співчуття з приводу відходу до вічності його екселенції кардинала Мар'яна. Спільну молитву дзісейшу і в тих попередніх днях, коли жегнали нашого любимого księдза кардинала. Dziękujemy dzisiaj Ojcu Świętemu Franciszkowi za słowo skierowane do nas i jego błogosławieństwo. Dziękuję również sekretarzowi Nuncjatury Apostolskiej w Kijowie, Monsygniorowi Sebastianowi Sano, który przybył, aby także oddać ostatnią posługę, modlitwę księdzu kardynałowi. Jestem wdzięczny naszym księżom biskupom, a także przedstawicielom władz, panu prezydentowi Ukrainy za jedność z nami w tych chwilach trudnych, za jego słowo. Dziękujemy pani konsul generalnemu, pani konsulowi generalnemu, pani Elicie Dzwonkiewicz, za dzisiejsze słowo, ale także za życzliwość i gotowość w tych poprzedzających dniach, która razem z ambasadorem i współpracą z rządem polskim na naszą prośbę czyniła starania, aby ksiądz kardynał mógł tutaj przybyć także do Lwowa w środę, w czwartek. Ale różne okoliczności złożyły się na to, że nie było nam to dane. Także panu prezydentowi miasta Lwowa, Andrzejowi Sadowemu, dziękujemy tutaj za jego słowa skazane przez Eugena Bojko, a także za jego otwartość i gotowość także przyjęcia księdza kardynała tutaj w Lwowie, po jego śmierci.